Adon Karbi abang ke Angtong Ingti Kathar ta MLA thudunji pusi kachesik pon arloso aputhak pilo pu. Hala ke nelitum chinine, laso alam abang ke bang thurji ke aning hang pen thurdunpo, ide democratic country itum abang ke. Di. Hangdun un-e bang thurji te thurpo. Rongphang pusi bang. Ini ke Bikram Hanse pen de Angtong si APHLC keklem aphrang seta Angtong party ticket longthuthedet bola. Party pine party protocol karkan pulo ko. Angtong. Nang amat ta BJP along do pen nang kakap. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindor Recho channel along. Ilitum manghu meme, ilitum chini un-e pen alam, neli labangso lamarjan along nangthan ikpo. Neli sonni alam thanpo labangso lamarjan along, nanglitum kelang pajut ik thornon, angton pen alam chinidunpo. Eson abang ke Tuliram Ronghang, alangli CM arpu dovoi pen Rongkhang along non MLA ticket longlok, mate MLA Rongkhang along ke alangli si thurpo, lata rat atum kemanghu do. Lapen Angtong Ingti kopi pusi Amri along mate APHLC asong along pen ticket longdundedetlo. Lapen Angtong Ingti aphan voice recording mate alangli Angtong Ingti aphan alam kachethan phone recording hedi do, labangso alam ame ilitum langlonang. Ante video le ilitum pangcheng phitlonang. Kechengsi ilitum chethan dam nang don atum. Tuliram Ronghang ke alangli ke CM arpu non ta dengvoilang. Kopi apotsi Rongkhang pen MLA kethurdunpo, rat atum chinine pin kemanghu ta do. Tuliram Ronghang kedamde pen adim ta damlaplo, lapen arnisi longphli longpho meeting alangli ke kapaledun-etlo. Alangli pu-an kachepaduklo, rat atum kemanghu. MLA non khivoi atum la-an a-meeting dode, CM arni pen longphli longpho meeting keduk pu-an kopi apotlo pu kemanghu do, lapen neliphan ame nangkarju abang do. Seta neli chini, Rongkhang along ke MLA ticket ke lasi kehangdun pu ke chini. Seta non abang ke alangli ticket ta long-etlo, lapen alangliphan pusitame Rongkhang asor ta chonghong phronglo. Non MLA ticket mate longlok aphi rat atum pin an neliphan nangkarjudun thu do. MAC election tame moninglo 2027. MAC along abang ke alangli haidun un-elo bon. Lasi non MLA ticket hangdun ronglo pusi pin an atum ke dak kachethan do. Seta labang ke apor si nangthanpo. Lasi la Tuliram Ronghang abang ke Rongkhang alongsi thurpo, lapen Rongkhang along abang ke haiji angring tame thepi. Non abang ke ilitum hini alam chethan damlonang. Angtong Ingti aphan kopi pusi MLA ticket pipedet, mate ticket longledet. Akoi ke abang ke alangli ke amethang atum party alam mate president atum pen chingvai sarse mate president atum pen alam arjuje pinsi alangli ke kam keklem pusi akoi long. Phone recording mate voice recording do, nanglitum arju ik tha ante lale. Rongkhang pusi bang. Ini ke Bikram Hanse pen de Angtong si APHLC keklem aphrang seta Angtong party ticket longthuthedet bola. Party pine party protocol karkan pulo ko. Angtong. Nang amat ta BJP along do pen nang kaprek kaprek party longdun thapret. Or kopi pine organize longdun thap lote nang ba karkanlo mati lake. Protocol karkan mane kosonlo, karkan. Karkan ke la, mane Central Committee alam arju-edet uyan ma. Oh, Central Committee alam arju-e la non APHLC pen le kethuri kali, NPP pen si thuri Rongkhang ta. APHLC netum si original pu mat ko atum ha Belijang an chetong. Iko bangphu inu le ya tok thapret pu. Loma photo hala ha Belijang ke nahok le dam ta camera nai mo di ko. Lalo lake bang, lake aphu thor thor lo lake aphu inu le kalai tu. Kolo la Habe Ingti Lijang party atum ha. Kita ni kya ko lai ni. Habe Ingti Lijang atum ha. Tela Jona Singh ke la Bithung ke Jona Singh ke sono la. Jona Singh atum la Jona Singh atum inut bhai ra blue chole ke hai uni tin lok la tu. La atum ekdom party aron kroikre tin lo ma. Ate kroikre lo, late NPP pen lo Rongkhang pen, lok Rongkhang thurlong vek ning pia late. Kong helang ni inbox la yo comment, yo ini kachechat ta. Kumi chu late la tu Rongkhang nangtum CM daran pahai pon nang chobor inu. Nanglitum ta arjulong hurlo don atum lapen nanglitum ta theklong phronglo. Angtong Ingti kechokche kelele pu adim abang ke. Alangli ke Central Committee alam arjuje pin, lapen alanglitum kachingvai sar pen le kam keklem klem kali pu alam abang ke ahok lone ahok hini sitame alanglitum social media chotai along ke alanglitum si labangso alam ke kapangdak lo. Neli le kapangdak paphrang kalilo. Amethang atum party hejan lo. Lapen pinan do la non MLA kilik, nangkilipo dokdok atum ahut Angtong Ingti aphan pinan atum abang ke MAC ahut le thurdun non. Lapen pinan atum abang ke MLA si ticket long nangji, ajahak atum abang ke Amri si nangji, ajahak atum abang ke Rongkhang si nangji, hang ijo lapen original duplicate pu alam tame pinan ka-viral dolo. Lasi alanglitum ning isi do pulote alanglitum kehaiji angring tame thepik lapen khei kesungji pusitame alanglitum pajokji ajakong sitame do. Sita non abang ke lapusi hang ijo lo lapen rat atum kemanghu do. Alam abang ke Congress lapen APHLC ke isivet lo pu. Lapen ajahak atum abang ke Rongkhang ke ante APHLC ave pulote Congress aphan lo ma kejok nangji. APHLC asong atum ke konat lo kejokpo. Lahai tame kachethan hangjo do dak Rongkhang ahavar along ta. Lasi alanglitum ning isi pen dolo lapen chethan chepakeng lo pulote alanglitum kehaiji angring tame thepik lo. Sita non abang ke alanglitum si ulut phulut rat aphan kemanghu thu, kapamanghu thu alanglitum si klem rong. Lasi Karbi Anglong arat atum la APHLC pen Congress atum abang ke alliance lo, lasi la alliance party aphan Karbi Anglong along vote kepiji aphan lapen vote pi pen BJP kechokche an tame kosonsi mo kevangji arni kangsai ma, laso arni, laso arnisi pini itum ingni rapet lo. Lapen ladak abang ke APHLC, jitu a chief mate a president a kaphrang pen ta kejapon, pu J I Kathar dolo, lapen pu Bikram Hanse dolo, lapen lapu neli arvi nat abang ke West Karbi Anglong District Congress Committee president dolo, lapu APCC pen General Secretary Usuk Teron dolo, halapu ke itum ex CM, former president Bidya Sing Rongpi dolo, lapen lapu ke nanglitum chinilo je Baithalangso aphrang former MLA, lapen kadokave angtan APHLC lapen Congress along kechari abangphu abangpi si ladak dolo. Lapen non abang ke lapu APHLC atum aphansi alangtum alamthe kaningje aphan apor pilo. Over to you. Congress natu pen ningje-et ason lo. Pini kapachini thu, pachini thu kalilo. Arnisi ta ningje-et lo. Lapen batai do-olo kaningje, Guwahati ta ningjelo. Labangso APHLC pen Congress alliance kedo lake phukphelo lake. Lathu ke cemented lo, lake phukphelo.